จริงอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ได้รับการนำเสนอความคิดจากอาจารย์โรเบโต อัลวาเรสนะคะให้ศึกษาบทเพลงพิโกโลของคีตากวีร่วมสมัยนานาชาติแล้วก็มา develop เพลงพิโกโลโดยคีตากวีชาวไทยนะคะยิ่งพอศึกษาไปเนี่ยก็ยิ่งได้รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการประพันธ์บทเพลงสำหรับพิโกโลเนี่ยอย่างหลากหลายมากขึ้นมากอาจจะด้วยเครื่องดนตรีที่เหมือนกับว่าพัฒนามาถึงจุดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วในยุคนี้This is a great opportunity that we get to meet online even during this time, which is really difficult for anyone. And I would like to ask how is the situation for him generally and for music making at the moment in Argentina. Perfecto. La situación de la Argentina es muy mala. Eso por empezar. No mala. O sea, estamos con el Fondo Monetario Internacional acá adentro, así que mal. Okay, Pablo is saying that the situation is not bad, but horrible. Oh. Okay. Horrible. ตัวอย่างบทเพลง Recuerdos ที่มีความหมายว่าความทรงจำของคีตากวีชาวอาร์เจนตินาพาโบโล อากิเรถูกประพันธ์ขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่ความทรงจำอันดีในการร่วมงานกับนักฟลูตลุยส์ร็อกโกมากกว่า 30 ปี และมาธา ลูน่าวัทยากรหญิงที่มีบทบาทสำคัญต่อดนตรีพื้นเมืองอาร์เจนตินาในแวดวงดนตรีคลาสสิกประเทศอาร์เจนตินาบทเพลงนี้มีลักษณะจังหวะที่น่าสนใจเหมือนกับเพลงเต้นรำพื้นเมืองของอาร์เจนตินาที่เรียกว่ามิลองกาบางช่วงของบทเพลงได้อาศัยสไตล์ดนตรีแจ๊สโดยผู้ประพันธ์รู้สึกว่ามีความท้าทายที่จะประพันธ์ให้เสมือนกับว่าผู้เล่นกำลังด้นสดอยู่ผู้ประพันธ์กล่าวว่าเขามุ่งหวังที่จะให้ผู้เล่นพิโกโลฝึกฝนทักษะการเล่นของตนเองจนมีความสามารถอย่างเชี่ยวชาญแล้วถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้มากที่สุดโดยสำหรับบทเพลงของท่านแล้วอารมณ์นั้นเป็นใหญ่มากกว่าความสามารถทางเทคนิคOkay, Pablo is saying that there is a funny story with this piece because he composed it, but he didn't share it with many people. Not many people knew about the piece, and it was never premiered. And then he met the creator of this website, the Flautistico website. And he said, okay, I'm going to pass you this score and see what can you do with it so you can share it with everybody. But apparently, nobody was downloading it, or I don't know. So what happened was that eventually I found the piece. Right. I found the piece, and I made the premiere in Singapore, which appears to be the world premiere. That's great. I'm very, very honored, actually. And also he says that he has given many interviews for thesis for projects like yours, but it's the first time that the performer of a premiere is involved in the interview. So he says that it's a funny story to tell. Sí, yo le preguntaría a ella a qué llama música tradicional. ¿A qué se refiere? Pablo is saying that it's very important to establish what is traditional music. So he's asking what do you mean by traditional music? He understands there are 3 layers
in music in Argentina. They have the popular music, including rock, pop, hip hop, all kind of stuff, where the Argentinian music is playing also an important role. Then there is a second level with all the jazz and music like this, where also traditional music is playing a big role. And he mentions that even Piazzolla's grandson has a group which is very popular in Argentina, growing using this kind of music. And then also in classical music, in academic music, each day the Argentinian music is having more space there. And he says that each time people is more interested in the roots of the music. Also, he mentioned that in Germany, when he went to a festival or to a concert, there was a part of all these roots from Latin American music. There was many people interested in Asian music. So there were these two traditional worlds competing or grabbing space in classical music, so both Latin American and Asian. I think the word which I think of the piccolo in the middle register is hollow sound. Do you know what I mean? It's very wooden sound, very woody, very. So yeah, I think it works very well with flutter tonguing, and I think I used some key noises as well, didn't I? In one of the movements, as it's just as a rhythmic thing, you know. I wanted, yes, to use the whole register and just occasionally use the top stuff, because as you know, if you've played it with a pianist, it's you can use the whole dynamic, and you can play quietly at the bottom, can't you? Yes. And quietly in the middle, and it just set that beautiful hollow sound. So the difficulty writing for the piccolo, I think, is dynamic range. Make sure the dynamics are equal all over. And it's quite difficult for the performer, but a good player like you can bring it down. So that was my aim, to show the parts of the piccolo which most audiences aren't aware of. Yeah, a bit like, you know, I'm not comparing myself to Stravinsky, but like he did with the bassoon, you know, the top register, to show a part of the instrument. I mean, the bass clarinet sounds very beautiful in the high register. It's a very nice bell-like sound, and so that was the answer really, that I wanted the whole range, to make it accessible to a chamber or audience. Yeah. Mike Mower คีตกวีชาวอังกฤษอยากจะให้ผู้ฟังได้รับฟังเสียงต่ำอันไพเราะของพิโคโลที่ปกติยากจะได้ยินในบทเพลงสำหรับวงขนาดใหญ่และอยากจะเห็นว่าพิโคโลมีช่วงเสียงที่สามารถกระโดดไปได้สูงที่สุดแค่ไหนโดยในตอนจบของกระบวนแรกของโซนาต้าบทนี้ท่านได้ใช้โน้ต C sharp ในออกเทปที่ 4 จาก middle C ซึ่งนับว่าเป็นเสียงที่สูงมากท่านได้ใช้สำเนียงดนตรีแจ๊สเป็นส่วนผสมหลักในการประพันธ์ด้วยความถนัดและความชื่นชอบที่จะเชื่อมโยงดนตรีแจ๊สและคลาสสิกเข้าด้วยกันสำหรับบทเพลง Concerto สำหรับพิโคโลและวงออร์เคสตราหรือวงซิมโฟนีออร์เคสตราซึ่งเป็นฉบับที่ผู้ประพันธ์ได้เรียบเรียงเอาไว้เองโดยคีตกวีชาวสเปนซาลวาดอร์ โบรตันส์มีเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจอยู่เบื้องหลัง When I was facing to write a Piccolo concerto, since I was also a Piccolo player when I started in music, then I was trying to find a story about a child, and then I read a book about a story about a child who was still living, this person, but he had a very childhood,
because he had to face a disease, a tremendous disease, muscular disease that was, and then when I read this book, I said, okay, that is clear to me that I could do 4 movements of my concerto. The first movement is a happy little person, and then the second movement will be a person who is starting to be sick, who is starting to fall down because his muscles doesn't allow him to stand in good health. The third movement is the child that is fighting to surpass all that and saying, okay, even though I'm going to become much worse than I am, I'm going to find a sense of this life, and I want to fight against my Axel. The name of Axel is himself being healthy. Okay? Is the controversy of being himself very sick, and Axel being himself a healthy person. Kind of this controversy is in this fight that happens in the third movement. That is so aggressive, okay? And then the last movement is when he got a good sense of his life. He was the person. He was starting writing a book about his life and some novels, and he found finally a good sense of his life.การได้ศึกษาบทเพลงจากคีตากวีร่วมสมัยนานาชาติเหล่านี้เหมือนเป็นการท่องโลกที่พาเราไปรู้จักกับสำเนียงดนตรีที่ไม่คุ้นเคยการได้โอกาสในการสัมภาษณ์ผู้ประพันธ์แต่ละท่านโดยตรงยังทำให้ได้รับรู้ถึงลักษณะสังคมดนตรีและค่านิยมที่ผู้คนในแต่ละประเทศมีต่อดนตรีคลาสสิก So I think, yes, the attitude has changed, that it's becoming an instrument in itself. And I think people in the orchestral world know it, but I think you're right. The general audience, people who don't know anything about music, don't necessarily know too much about the piccolo. But I think definitely there are a lot more people writing for it, and the profile of the piccolo is becoming more mainstream now. I think, really, yeah.